Kanglaido ngapi shendiriba iku iben ipa imabu nasu oibina thapna ithanungda thawonjari ima leipakta leibiriba oja guru maichau maino akhang ahei imai beng khwai miyam punamakpu ikai khomnajari imagi wari sibu wakhal jangna tabiriba isasing imana laigi thauramji khara kungchan khibana maram oiraga netsu kaya nungaitaba aduna imana video je khara lankhre nahan imana leinung nungja pakhang bagi haiki puto mate kharaga amu haike imana tasi leinung nungja pakhang ba hairisi mahakna kanglai phamban tongiba phamban chigi makhada masa tare sibu yenglaga taibang miyam marakta aigi karam haina pothoklani haidana mipaibaga loinaraga mahaki phamliba phambanduki makhada leinungda phaiji kolaga masa mangangi saktambu lauraga mamai chiklaga thukhi hai mahakna linningonga oklamba masa tare sina sidaba ipana mathada kolaga lakle mahirengi manakta mahirena ipa karisu wabiganu inaugi masadi aigisu isani nasa lairibasidi haidana mahirena masa taretse ipagi mangda masa taruk sina masa masagi sentha pihi mathaudang piraga thagi akhwaitagi atombasina ipana asidi nusi mali ipaga leisi haidana mahirengi kunungda mahirenga loina hawi huji matam sina mahirengi matam yaurabanina mahiren ipana asum hai aigi icha atombase sauba sare phare sama pangan kalle laushing thauna mapung phare adunadi aiha taibang miyam mamangda puthoklaki asum haire ipana aduna akhoi yek tare haina lehauribase yek tare laiba taibang mioi akhoise mayamba tarukse huji sidaba ipana amatta haiba ipase malemda thungarabanina mayamba taruksiju ipage nakta pulle ngasagi mama liningon siju khadagi malemda thungare aduna yek tare laiba taibang cha akhoisi yek tare ki masasing oirabanina taibang akhoisu ichin inaw thokle ichin inaw thoklabanina huji yek tare su mapu magi manakta punsalla abanina yek tare ki masa taibang singchu masa masana loina
Lokshin Zaba Ngamjaduna Ipage Apenba Piba Ngamba Oishano Hairiba Manau no Pa Atom Pase Taibang Miam Marakta Uthok Lagani Ipa Mahirena Malem da Chak Tak Lagani Malem Apumbana Sonaragani Ipagi Minkaisi Asini Imana Mamangda Lining Laishon Amata Oiragani Haikibasi Aduna Masa Masagi Zati ne Haina Lairabanina Masa Masagi Dharma Haibado Laye Sumli Masa Masagi Dharma Loina Lay Masa Masagi Dharma Sisu Amata Hairiba Ipase Mahakna Loina Santok Pangaktani Mahaki di Masangaktani Aduna Imagidi Malem Apumbagi Sintha Oye Thauram Oye Imana Asum Hai Ima Laipakta Lairiba Isha Singchu Ima Ipagi Sintha Piri Ibase Lakayi Oina Pibalaye Ima Laipaki Oina Pibalaye Aidi Kanglagi Lakbani Kanglagi Thodang Puri Haiba Isha Singchu Laye Malem Apumbagi Haina Pire Iba Isha Singdi Yamna Luye Asam Misan Naiba Yade Hairiba Amata Hairiba Ipadugi Masangaktani Malem Sida Lairibase Asas Satase Ipagi Masani Imagi Masani Korong ne Ipani Malem ne Imani Haina Taibang Akoina Sonaribase Malem Dagi Haugibani Huzik Malem da Pulae Koro Ipasu Malem da Thungare Layam Punamakshi Malem da Thungarabanina Imana Puriba Sintha Sidi Aigi Ichaga Migi Masaga Kanarasu Ichada Kankatpa Yade Imade Migi Masaga Aigi Isaga Sangchap Manana Miyeng do Thangmani Imana Sumhai Wahai Kara Soibi Yade Wahai Karan Yade Aduna Malem Gini Haina Thau Puriba Ichachingdi Wakan Thainagana Migi Masa Aigi Isa Kaidok Yadeko Sinzakti Mayamna Kanglabangakani Adu Yamna Haining I later Matam Sina Yamna Nagla Abanina Imagi di Lagi Sinthazu Yamna Kungshale Tila Iba Layam Ase Lagi Thodang Thorum Kaya Pangthok Ningachi Imagiju Karakung Chale Aduna Imana Matam Sana Sana Tagalak Pangamde Wakan Yauna Pukning Jangna Tawa Yauna Tariba Ishajing Amang Balekte Ishajingi Laina Langon Lakpa Matamda Lairaba Ina Khonba Khairaga Lakte Mana Yoru ba Mapamto Aduda Adum Thodang Pibani Lagi Shinthasi Yamna Lui Lagi Thoramji Yamna Lui Huzi Imadi Malem Apumbagi Oirabanina Laithak Laikha Leiron Kayagi Oirabanina Thawai Yaibiren Kayagi Thodang Oibanina
इमाना मतम चाना इचाजिंगी थागतलक्पा ngamde इमाना खरा खजिक्तंग लंगजा चिंगथोकलबदी इचाजिंगदी लौसिंग लैबनी लारे हैबनी लोइना पारा लौसनबा ngamgani haina imana khalle aduna imana hairibasi karino loksansi yekcha salagi pari mamomsing pamlamagasu khara thadoksi asawbana amangbani kanthimana amangbani kalak mihouda tauringai aigi lambidi phangdabani ningamdaba lakani haina imana haibado matang ase yaura abani aduna yek cha salai leiriba isha singche wakhanlon khara semsi magi zatini aigi zatini khaigumsi magi masani aigi masani khaigumsi thawai amabu thawai amana nungsichi miga nungsichi nongma poklabadi nongma sigani haibase kauroi gumsi sigadawa taibang akhoi sina mapugi apamba pibada aigi atongba ngaktani aina chatningai lambi si sienglibani kaugumsi hujik laklibase leikta laira temla abani temiba haribase wakhanlonda lairaba ina khunba haina khaina khallaga aina heli madi laire anem awang naina thambiriba wakhanlonda thamiba taibangcha su yawi aina te hele su khanba lairaba bu hanthana yengba yade matam asigini thawai mapu lakhare malemda thongne thawai yaibireng kaya khomjal lakle asi hairaga imana tension gi mathangda amu imagi matam tenna phangaga khara thurani imagi matam si thauramji khara kongagati khara ngaisi ichaji lauksin jaba ngambo oisana imana chu bora piri ngaiminasi yauminasi awabada saru yaminnabanina nungaibadaju punna nungaigadobani asini imana pamebasi taibang miwaiba akhoisi jati haina tharamibasi mapudi ama khaktani huji hariba mapu ama khakta sina magi lawang kaya sayong kaya puron kaya taibangi ipu iben puroni haina akhoi taibang masu macha jingna lalibasi asisu thawai ni thawai mapu na khomjal lagle hairabanina makhoisu yauroi haiba ngamde yauramgani ipagi machani laimaren imana yai phare